Hallelujah. Tuni jong nikho loupi phat pha kipah tah Pathen in eimusah jal uvin, Pa Pathen thangvahna vel in pe kit uvin. Tuni nikho jong amun hile, online hile, muntina pan hile ho jouse, Jesu Christa minin nabonchauvin kangailutnau chibai kahin pe masa uvin ahi. Kipa aumin, langkhat a igel le, tuni hi sunglanga keiho jong lungthim nommo tah in taona akimangin, thusoh ho ijah soh kei diu katahsan in, Loibol kho inam mite ho kibuluna le numei ho chan kidim lou hela, melmate in eibolna te ho hi imu teng le lungthim nat aum lheh jengin. Tu jong chun phai sunga numei chapang ni athi tabanga avoh uva nurse jillai athi tabanga adalhah nung uva Pathen in ahinkho ahin joppeh uva, hung hingdoh kit uva, lampi hung um lele a hung sohcha chu ina het diu katahsan in, khatnu chu chulai a amasan jong hung kitaosah in, tuhin normal tah in athi tabanga hinkho mang chu Pathen in ahinkho kiledohsah a, tua hi amaha ho jong khatcha kimu tapon. Bangalore langa ajil ban nurse ho ajil thei in, ahung kom le chulai taona ahung bel jeh in, aman chu kahin taopi lhon in ahile, igel a le, pohnat aumdan pa chu kalungthim tuni pohnatna ho chu chomcha kahin sei hin tin, henge ipi hile, eiho hi Pathen in eingailu mong mong uvin, lhasam thei le thase thei, lhadai thei ahipouve, ti hi athah in tuni in iphondoh nom uvin, ajeh chu tuchan a thilsoh ho ahung lhung ding, gal chungchang hen lang, ibol diu, ibol lou diu, ikigin ding dan ho, ahiloule ijakai hi Pathen in iseipeh lou umtalou ahin. Hijeh chun, eiho hile Pathen in taona galsat dinga mopohna ngansena eipeu talhon a tuchan a hi ipanmun u hi lhaso lou a ipan pau hi thupi mama jengin, tunia mi hijat ipanna ban uva, maban a hi nasatah a pan ilah diu hi avel vel a kitepnau hin tin, kahung dinlona thuphon a hung lut ing kate. Jan hi date 4, 6, date 4, alha hi June 2026, jan hi nilhah lang pung 5 vel don chu ahin, Hatchungnung Pathen vantil Gabriel kahi. Amite lhagaova dimlou ho chopnou dingin Hatchungnung Pathen ama tah in ahin vilna ding nikho hettohsah a ahin sol. Vantil Gabriel kahi. Keiman Pathen in seiyin ati chacha ho bou sei dia hung kahi bouve. Tuni Hatchungnung Pathen in keima eihin sol nikho jinga kon ni 4 pung 10 teng le Hatchungnung Pathen in angailut achate lhagaova chopnou kit dingin Hatchungnung Pathen in amatah hung nading nikho hettohsah a eihin sol vantil Gabriel kahi. Hiche nikho dinga eihin sol vantil Gabriel kahi bouve. Hiche hettohsah dinga eihin sol kahi. Lhagaova Pathen in achate ngailutna ihung vil diu nikho ho, lhagaova avantil theng Gabriel hettohsah a eihin solpeh nau thupoh chu hiche chu ahin, Hatchungnung Pathen ithangvah uvin. Hallelujah. Pathen in ilungthim u amusuh in, ilhadai u, ilungngai u, ahilouleh thanom tah a ipan ho abona atetoh a amuchil suh ahi ti chu imuchen uvin. Tua hi lhagao a chopnou dinga, Lhagao Theng Pathen lhagao a ihung vilna diu nikho chu ihin seidoh tauvin, jani ahile, chua chu, eihin sol nikho ati chu jani hin, nikho jinga kona tile, tunia kona isim diu. Tunia kona ikisim uva le, nili ati hin, nili hi, tuni hi Friday na. Friday, Saturday, Sunday, Monday. Pung 10. Jingkah. Anop di dan chu. Ingalal ji behseh uva le, jingkah lang pung 10 na. Ikipat masang chan u. Pungkal khat na advance Pathen in eihin tippeh kit tauvin. Jan pung 7 lang hile mi jingkah pung 9 pung 10 a nute ho, pate ho, toupan jong um ji ahitan. Tua hi, iphat nu jong chu kipa um tah ahin. Henge hiche thu hettohsah a keima hung dingdoh kahin. Pa Pathen kathangvah in. Tua pat a hi hetsah thei chan jong ihetsah uva, thanom tah a ikigot diuvin Pakai minin hetsahna le temna kahin nei e. Kakipah e, kei phat chan chu tante.